Puilana lamsogo hamsama kothoma kokta entertainment channel ke norok to comment kai saka ani love story khana hene ya hinki ang non tini sana love story share khanya o love story ang puilani simi salia jebo break up ngi ang ulo tamong kha obo sana hinki norok kisang motivation mane phaji hinke video bi khak thangna siwana asak salni ulo bini call fayo ani oro salsani horo afro 1:30 time ngi tongo ang sisajak Instagram bo feed scroll khlai tongo at kaisa unknown number by call fayo ang saimanya aswk horo sabo call khaikya ang wanchoka ignore khai shiwane fiaba important call hinki tewaisa call faine hine I ignore it fiaba tewaisa call faifika ang afro call romka ang hello saka afro buskang hoite khorang phaikya hello Hojacha ani mochen singi thangka tangi hinke okhorang sini jakhai okhorang no khanawai mokol bisingo andra gundra habi thangbaikya belekheno agini muiturok thangi phaibaikya belekheno agini kasarok thangi phaibaikya ani khorang kabjak bai tewaisa ang hello hinka hinke bini ayang ni khorang phaikya disturb to ungyana bele ang reply khaite 3 point to kirima hayengi tongkha ida sanai ihida sanai tam sanai kisa saiman ma hayengkha ani bkhawo bisi kolok mani nokbar kotor phaima hai engkha tangai obo tangai tiniat kaisa asuk dinni ulo ano bahai muitu manjakha tangai muitu manjakha nangano angkiriya haike shungkha ihi sadi bo saka bahai tong ang saka kahamno nangke ang shungmani ulo bo kapkha teiburo hamya hani saka afro ang teibu confuse sungkha tamni hinke mota mongkha out of nowhere asuk salni ulo horkutugo kol khayei kap tongo haifano ang o kokno shingya kari kok shaka furu shawi mankha boje borok bai tongo o borok te khoroksani bagi yakari khabono boje shaka bini kokrok bini bagi kapkha tekto manjakha shakno shamla ringliya thina pointo hinkabo o borok ni bagi hamjangmani bagi abo hanyo angbo shalja bkhatek to mankha bini bagai bono hamjakmani bagai phia bono oborok ufili nasigya hanyo bobano afrubo ufili nasigya ani mokolo mukti kupulung tongo afru phia ba bini mukhangole mani mungsi tongo afruo kebono khalaima tongino botabuk sak sak klai tongo keboni kubi hamjakmano dukari ma bagino botabuk majra mano bokawi ano nakarsanka belekhe nakarsanka belekhe no nakarsanka tamni hinke angbono nakariwi tewaisa debono hamjakno tewaisa debono nafino hone angbono asuk sal hamjagai bobai yakar kalangjagai fano bono tewaisa de kifil phanyo hinai wansukmani bo afru phaya fiaba angbono nakarika afru bosawo nang angbai teisa relationship angnai de hene osomungno khanawe ani bkhawa gobang ma muitu thang phaibaikya bojiano khaimarok chini pura relationship plus sangai thanga hinkea angmukolo muktei kopolongkai saka ehi abo angai manya angno map khaimano nang jiano khlaimarokno haipon angno tewaisa na finani tewasan bakhana rifinani obo angai manliya ni saka phiaba nil problem ni bagai ningano yakarma hingkai angnono na khamu ningli anote khoroksani bagai se yakaru hingke you refreshed me how can I forget I'm sorry phia tabugle ni logi tem tong manliya ang haikino ningano tewaisa kol khaikya hingke brok khaijang na hine ang puno saka kolta khaichidi hine hinke bono kabi sawo
ano map khasi dihine haipano angbono map to khai dikha haipan tewsha ani bkhaw bono jagarani obo ngi bandiya aw langmao omo haibo fayo bkhabaya bokrok baisi kam khanya nangai thango bkha kaisa bekarsi bkhani kokno khana ke teibo maya nangai oborokno hamsangan point ongui thango bokrok baino kaham khanya nibo hamya khanya nibo kaham lama thana nibo hamya lama thana nibo